Ve grip salgını bu yıl birçok kişi yatağa düşürdü ama bu yılki gribe grip deyip geçmemek de lazım. Doktorlar öyle söylüyor en azından. Çünkü hastalık çok ciddi sorunlar yaratabiliyor. Beyin iltihabı ve zatürreye yol açabiliyor. Halsizlik, yüksek ateş gibi grip nezle bulguları ile başlıyor. H3N2 virüsü işte bu belirtilerle kendini gösterdi. Birçok hastayı yatağa düşürdü. Ancak tehlike bu kadarla sınırlı değil. Grip nedeniyle hastanelerin acil servisleri bugünlerde en yoğun günlerini geçiriyor ancak doktorlar uyarıyor. Grip kadar sonrasında oluşacak komplikasyonlar da oldukça önemli. Ağır nefes darlığı, yorgunluklar ya da bilinç problemleri, uyku hali falan gibi şeyler varsa doktora gitmek gerekiyor. Grip tedavi edilmezse genellikle zatürreye çeviriyor. Yani akciğer iltihabına. Genellikle ateş, yan ağrısı, öksürük, balgamlı öksürük, özellikle yeşil renkli balgam ya da pas renginde balgam olması hastaların hastaneye başvurdukları ilk şikayetler. Risk grubundakiler özellikle yaşlılar ve çocuk yaştakiler ya da ek hastalığı olanlar, işte böbrek hastalığı, karaciğer hastalığı, akciğer hastalığı, farklı bir akciğer hastalığı olanlar da zatürreye yakalanabiliyor. Sadece zatürre değil, beyin iltihabı da grip sonrasında en çok görülen ağır komplikasyonlardan biri. Grip virüsü damlacık yoluyla insana bulaşıyor. Boğazına, akciğerlerine ve diğer organlarına yerleşebiliyor. Oradan da kan yoluyla beyine gidebiliyor. Böylece beyin zarı iltihabı veya beyin iltihabı oluşabiliyor. Beyin iltihabı için aslında vücut önceden sinyaller veriyor. İşte o belirtiler. Çok şiddetli baş ağrısı, ense sertliği dediğimiz boynunu hareket ettirdiğinde hastanın ensesinde ve sırtında oluşan bir ağrı, bulantı, kusma, ışığa duyarlılık, uykuya eğilim oluşabilir. O yüzden ne kadar erken tedavi edilirse kalıcı hasar o kadar az olacaktır. Hamile kadınlar çok daha dikkat etmeli. Onlar için risk çok daha yüksek. Özellikle hamile annelerin çok dikkat etmesi gerekiyor. Etrafında grip nezle olan kişiler varsa mümkün olabildiğince bundan kaçınması, baş ağrısı, bulantı, kusma gibi bir şikayetleri olduğunda en yakın acil servise başvurmaları gerekiyor.